Александра, Анастасия тата Злата тӗкӗр умӗнче капӑрланса тӑма юратаҫҫӗ. Антона вара ытларах техника патӗнче курма пулать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Роман Никитинпа Валерия Чучакова тӑватӑ ачана вӗрентсе, ӗҫе хӑнӑхтарса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисенчен пӗри ҫеҫ хӑйсен, ыттисене опекӑна илнӗ. Пултаруллӑ та маттурскерсем Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра регион шайӗнче ҫӗнтернӗ. Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑва хутшӑниччен Алина Сусметова вӗсемпе Урхас Кушкӑ ялӗнче тӗл пулчӗ. Канмалла-и е ӗҫлемелле, ҫемье яланах пӗрле. Кунта ӗҫе вӑл е ку тумалла тесе уйӑрса лармаҫҫӗ, пӗрле кар тӑрса пурнӑҫлаҫҫӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ачасене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрремӗш класран пӗлӳ илсе тухнӑ Антон вӗрентнине яланах ӑша хывма тӑрӑшать. Пур ӗҫе те хӑнӑхасшӑн вӑл. Мы с папой дверь починили в магазине, чтобы кошки не заходили там. И потом я ему помог потащить воды, а я маме помог на работе. Ӗҫлеме пӗлекен ҫын вилмест, пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупатех. Ҫак каларӑша мала кӑлараҫҫӗ ҫемьере. Паллах, вӗренни мулран хаклӑ пулнине те шута илеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класран пӗлӳ илсе тухнӑ Александра шкулта пиллӗкпе вӗренет. Я очень люблю маму с папой, потому что они нас очень сильно любят, воспитывают. И у меня третий год уже все пятерки. Наверное, это из-за того, что мама меня очень сильно учит и любит. Роман Владимировичпа Валерия Владимировна ачасен пур пуҫарӑвне те ырлаҫҫӗ, пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Паллах, хӑйсен юратӑвне те ачасене параҫҫӗ. Ҫакна виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл туяҫҫӗ, хӑйсем те ашшӗ-амӑшне чунтан юратнине пур чухне те палӑртаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекен Анастасия ҫывӑх ҫыннисене час-час сӑвӑ каласа савӑнтарать. Мама печку затопила и пирог испекла. Дома пол она помыла, значит, будет чистота. Папа баню затопил, он машину починил. На работу он сходил, про вкусняшки не забыл. Кунӗпех ача сасси, вӗсене тимлесе тӑни ывӑнтармасть. Тепӗр майлӑ, малалла пурӑнмалли кӑмӑла хӑпартать, тет мӑшӑр. Нумай ача ашшӗ пулмашкӑн мана йывӑр мар. Потому что манӑн мӑшӑр пур, вот юратнӑ мӑшӑр, поддержка пурри питӗ, питӗ аван, питӗ лайӑх. Нумай ача ашшӗ пулма, наоборот, питӗ весело, питӗ лайӑх. То есть эп ӗҫе каяп, Ӗҫре хамӑн ӗҫсе туса килеп, унта ман урӑхла атмосфера. Кунта киле килетӗн те, кашни ачи хӑйне май. Килен те ӗҫ пирки сан веҫех манса каятӑн эсӗ. Эс полностью вӗсем ӑшне путатӑн та, хӗрачисем хӑйне май вӗсем ыйтаҫ, калаҫаҫ, папа где был, как был, чё был. Калаҫатӑн вӗсемпе яланах, пӗтӗмпех обсуждать тӑван вӗсем. Пӗр чарӑнми калаҫаҫҫӗ те калаҫаҫҫӗ. Паллах, ҫемьери юрату та вӑй-хӑват парса тӑрать. Хӗрарӑма кирлӗ чи пӗрремӗш юрату. Юрату пулсассӑн пӗтӗмпех пулать. Ачасене пӑхса тӑрсассӑн, ачасем вӗсем амӑшӗн мӗнле настроени пулсассӑн, мӗнле лайӑх настроени пулсассӑн, вӗсен настроени те пирӗнни пекех пулать. Вӗсем пӗтӗмпех пире пӑхаҫҫӗ. Эпир мӗнле вӗсем патне мӗнле эпир вӗсене пӑхатпӑр, вӗсем шӑп ҫавӑн пекех. Пирӗн настроени пур-тӑк, вӗсем настроени пур. Эпир юрлатпӑр-тӑк, вӗсем те юрлаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 17 пин ытла ҫемье шутланать. Никитинсем, Чучаковсем вара утӑ уйӑхӗн 7-8-мӗшӗсенче республика чысне Атӑлҫири ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов.